Bismillahirrahmanirrahim. Sa sya sa asya sa sya sya za ta sya sya za sa da ra sa sya ta za za ha sa kha sha ba ja ra sa sha a ra sha za ha sa da za kha za a sa sha sha za ra kha sa da sha za ja a ba ta sa ja ha kha da za ra za sa sha. Temponya lebih cepat. Sa sha sa asya sa sha sha za ta sha sha za sa da ra sa sha ta za za ha sa kha sha ba ja ra sa sha a ra sha za ha sa da za kha za a sa sha sha za ra kha sa da sha za ja a ba ta sa ja ha kha da za ra za sa sha.